kɛ kulɛ nyɔk ɛ näk. Kɛ ɣöö ja̱ŋ la na ben ɛ pɛlɛ kɛ ɣöö kɔn nhɔk kɔn mal kɔn nuäär thil ram lo̱k mal thil ɛ nuäär mi dee ɛ lar i̱ thil i̱ lo̱k ɛ mal never ciɛ jɛ nuäär. Nuäär ɛ gua̱n malä. La mal ɛ nhɔki bi kulɛ wä gui̱ni mɛn ci kulɛ wä nɛn thiɛkä. Tëë ci rot riɛn tuɔɔk ni cäŋ ëëdan ni tëëk ɛ nyiŋ duël kuɔth ni la na wä kɛ cäŋ mɔ rut mi na wä kɛ cäŋ mɔ i̱ muɔl bi na ciɛ ma. Kä dööl ti ri kɛ te riɛc kɛ tɔ̱nä kä yɛ. Ram mi la ka ri yɛ kɛ dööl ram mi la ka ri kä yɛ mɔ. Mi jɛn gɔɔkɛ ni la ka ri bɛ kɛ kulɛ kam yɛ i̱ wiaa bökɛ kɛ. Gɔɔk cäŋ ɛn ba tiɛth kɛ döl kɛl ɔ. Bɛ ŋa̱c cɛ dueer. Ko̱n nɛmɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ puɔ̱ny nuääri. Ɣöö latkɛ ni ɣöö tëëkɛ duŋ jäŋ kä mi näk na wi̱c. Ba wä lat ni ɣöö tëëkɛ kuëth mi kuëth kɛ na. Lat ni ti ca dee lat. Ŋu ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö nɛnɛ ti kɔn rɛy tëëkɛ mi cɔal i̱ Kuoth Nhial ɔ. Mi luäk kɔn rɛy tëëkɛ mɛn daanɛ ti kɔn thi̱n. Mɛn ca kɔn nyuak thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kuäär mi tëëdiɛn go̱o̱r kɛ mɔ. Kuäär ɛn banɛ jiäk kɛ wi̱i̱ ɛ ja̱a̱nikä. Kä Riɛk Macar mɛ ca yiɛn ɛn ɛ wal ŋu thilɛ kuäär ci rɔɔdɛ jiɛc ɔ. Mi dee na thär naan cu woc ɛ bɛ Makal cu wä kɛp. Kɛ ko̱r in di̱i̱t ɛ tekɛ kɔn ji̱ kɛny. Mɛ cɛ wee tip, ɛ cɛ wee tip, ɛ cɛ wee tip ni wath nyɛ ca̱r ca luäŋ ɛ juc. Nɛy tëë kɔn ëë bök ɛn a la lar kɛn ɛnɛ ɛ i̱ ka guɔ̱mɛ, ka guɔ̱mɛ cɛ ben ti ni ɛn ɛ cikɛ mɛn. Nɛ wäl ba kɛl ëë tekɛ Nathɛr kä ro̱o̱diɛn ɛn i̱ kɛ mɛn. Ti wuni thi̱n kä tëë ni kɛ mɛn. Ɛŋu ɛn ëë lat kɛ ro̱o̱diɛn i̱ kɔn ti ni guɔ̱mɛ kä bök ɛn ɛ pa̱nykiɛn. Ɛŋu ka̱n ɛ lat? Ma ka̱n ɛ lat ɛŋu? Wa go̱r kaŋ ma ka̱n ɛ tɔ̱ jɛ ni kɛ ti ɛ guɔ̱mɛ ni ɛ pa̱nykiɛn ma ni nyuuth ɛ kɛn ɛŋu ka̱n ɛ lat? La yɛ wi̱i̱ a ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ gɛ duŋ ram ɛ rɔ̱diɛn. Lɛr nan ɛ kɛ nan mi di̱i̱t. Mi ca ciëŋ mi ca naŋ a ja̱a̱ŋ bä dee ni wä kä ja̱a̱ŋ. Ciɛ jɛn ɛ dee nuääri wuk. Kä ciɛ jɛn ɛ dee Riɛk Macar pen kuäär. Kɛ ɣöö latdɛ jɛn ɛ ba kuäär. Ɛŋu kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ni pɛlɔ? A jiökɛ na mɛn yiankɛ ɛ leŋu. Dee wä lan ni nɛy di nanan. Ɛ bi ben nööŋ ti ci dee nööŋ. Nyaar Riɛk Macar mëë kuɛn yɛ ki̱n nɛn yɛ Riɛk Macar ni thöpä. Riɛk Macar ni ciɛ nɛn ni ciɛ liŋ cɛ lar i̱ yɛth ci nyaadɛ ba kuɛn ɛ ja̱ŋ. Mëë thiecɛ ni nyaadɛ ja̱ŋ ɛmɔ ciɛ nhɔk. Kä ja̱ŋ ŋu wëë kuëni mɔ Riɛk diɛɛdɛ Riɛk Macar ki̱n yɛ liŋ. Nyam mi ci rɔɔdɛ nhɔk kɛnɛ cɔwdɛ. Ala pua̱nykiɛn. Nyal cɛ nɛy ti gak kɛ gua̱n cɛ kɛ nhɔk ti kɔn kɛ ŋuthin. Kɛ jɛn kɛnɛ wutdɛ. Ciɛ liŋ kuɛn kɛ nyadɛ kɛ ba kuäärɛ latdɛ ja̱a̱ŋ. Kä ma tëë kä thiec jɛn. Mɛ cɛ nyaadɛ ja̱ŋ mɛ ka̱n ɛ lony kɛ ɣöö cɛ nyaadɛ ja̱ŋ. Ruac yɛ thar kä jɛ yɛ lat kɛ duŋ ki̱t gua̱a̱ŋ ci luny ni thi̱n ɛ wic ɛ wic. Kä thilɛ nuääri ci rɔɔdɛ jiɛc mëëdan tëë nyaar Riɛk Macar mi kuɛɛni. Ba kulɛ jiök i̱ nyaadɛ ba kuɛn ɛ ja̱ŋ ɛ kööb bi kɛn ɛ gaŋ kuäär. Ci liŋ i̱ nyaar Riɛk Macar i̱ nyaar Salva Kiir Mayardit ɛ kam kɛ buny i̱ bi gua̱n kula mɛth buny. Duɔ̱p ki̱t gua̱a̱ŋ ëëdan cu wä thi̱n. Ki̱t gua̱a̱ŋ cɛ fail i̱ wal. Kä jɛn ci liŋ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö thilɛ thiac di̱t. Thilɛ ɛn i̱ kumɛ mi ciɛ lar i̱ ti go̱l kä ɣa̱c ɣöö ca go̱r kɛn diaal ɛ jɛn ɣa̱c ɣöö Riɛk Macar ëë cɛ tha̱a̱ny. Peace ëë cɛ tha̱a̱ny ëë däkɛ kä kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn in go̱o̱rkɛ. A yɔɔ mi wëë päk ɛ ci Salva Kiir Mayardit ɛ bi la lɛt. Pa̱ny kɛ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tëë tha̱a̱ny kɛ pec puɔr ɛmɔ. ɛ kɔn diaal. Bi nɛy dee ni kɛ ŋun. Bi nɛy Riek Machar ɛ tɔt ɛ tɔt bi nɛy kɛ moc kɛ mɛc dɛɛr ɛ kɛ cäŋ dɛɛr. Ba kɛ naŋ cieŋ. An bä ja̱ŋ ɛmɛ ba kɛp cuŋ kä ba ŋot wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ŋi̱i̱c yɛ ji̱ nɛy tëë kɔn ilɛt kɛ ji̱ America kɛ ji̱ London tëë kɔn ɛ sign kɛ peace. Nikɛ Sudan. Kamdan kɛ wumɛr kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tin ci loc walɛ kä ɣöö ba mi ci nɔmɔ la̱t. Kiet Gua̱a̱ŋ Kuël tini. Kiɛ rɔ puɔ̱ɔ̱m i̱ ja̱a̱nikɛ. Kiɛ pɛl ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ni mɛ dɔ̱diɛn ti piny ɛ ja̱a̱ni. Ja̱a̱ŋ mɛ lat kɛn ɛ gua̱a̱mɛ ɣöö cikɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛn cikɛ fail. Kɛn ɛ a kua juɔc ni kɔn raar kɛ ko̱r. Jɛn ɛn rɔm kɛn thi̱n ci ɣöö tëëkɛ luɔt mi luɔt kɛn ca kɛ lo̱k ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ca ŋa̱c i̱ ŋi̱ethdiɛn ɛmɛ puɔ̱ny ɛ ti ni thuny thi̱n. Thilɛ mi ti thi̱n. Cɛ thuɔ̱k ɛn thuny ɛ la ɣöö ci duɔth miɛmɛ ca̱r. Thilɛ kɛ ca̱r. Mi wiɛl inɛ thilɛ jɛ. Ci pi̱w thuny kä dee kɔn cikɛ thuɔ̱k cikɛ ga̱a̱k kamä kɛ kamä. A wa mal Doctor Machar a jɛn ti thi̱n. Mal ëë tha̱a̱ny kɛ jɛ nikɛ 2015. 14 ëë tuɔɔk a jɛ bä kä 18 walɛ kä. A jɛ la pi̱th nhiam. Mɛn te thi̱n mɛn tɛmɛ thilɛ pi̱th ni diaal a tɔ thilɛ. Kä thil ram mi ŋa̱ckɛ mi la kuäär dɔ̱ŋ thilɛ raan. Mi ɛ ji̱n kuäär mi go̱o̱r kuäär bi rɛc. Mi thilɛ mi go̱o̱ri kä wër. Nɛɛnɛ yɛ ciɛ mi dee bɛ ruac kɛ ji̱ kä ruac ɛnaan. Ruac ɛnaan cɛ lɔcdɛ lo̱k puɔ̱nydɛ ta̱a̱ kɛ juec mi di̱i̱t bɛ lɔc ruac ɛnaan ɛ pan. Cɛ kum lɔcdɛ cɛ kuɛt. Mëë ŋeeny ni rɔ ti ɣak ɣak kɛnɛ. Ala mi kui̱ci thilɛ mi ŋäc cäŋ mi ni̱n. Mi la ya ɣɔak kɛ thi̱n. Ɛ wut mi cɔal i̱ gɔɔk kui̱ ruac cäŋ ɛnaan bi rɔ lo̱k. Kɛ ɣöö gɔɔk ɛ ram mi jiɛɛk. Bi rɔ lo̱k cäŋ ɛn dɔ̱ŋ. Bi rɔ lo̱k. Kɛ ɣöö kumɛ ni diaal ëë ca la̱t. Cɛ rɔ yuɔth jɔk. Yuth ɛ rɔɔdɛ jɔk kɔɔr wut kɛ mi cɔal i̱ cuɛn cieŋ jaak kɛ gua̱a̱th tɔt i̱ kumɛ rɛɛ kum mi ca wä naŋ ɛ lɔw kä ro̱o̱diɛn i̱ ca dak ɛ yio̱w. Cu rɔɔdu naŋ kɔɔrɛ. Cuŋni la ji̱n kä mi lät ni duŋ ja̱a̱nidun kä ci pɛl. Ci pɛl kɛ pɛl mi ki̱nɛn. Kä ɛ mut ja̱a̱n wänɛ kɔɔr. Ci nɛ ja̱ŋ, ci nɛ ja̱ŋ, ci nɛ ja̱ŋ guic kɛ wɛŋ kɔ bi nɛy riɛni jɛ jɔɔda. Ka nɛy kɔn pɛc. Ka nɛy pɛc. Ca nɛy dee ben pɛc ɛ ja̱ŋ cɔt kɛnɛ. Cɛ bi tuɔɔk. Ba dhil lät kä jɛ. A ram ɛ guur ja̱ŋ ɔ bɛ dhil luny jɔk. Ca nɛy bi pɛc. Cäŋ bi duɔth nɛy da̱a̱r ɔ. Bi Kuoth ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn. Ci nɛy kɛɛr kɛ ram ɛ wä kui̱ ja̱a̱ni a wä. Duɔ̱ɔ̱p ca lɛp ɛ ɣööŋ. Canɛ rɔ bi kueth. Mi wi̱i̱ bi wa̱a̱r ku la̱th bi kui̱ jäŋkä. But cäŋ ɛnan bi luny jɔk ba duɔ̱ɔ̱p gɛk. Niŋ ni rɔɔdu kɛ ɣöö ci bi kui̱ ja̱a̱ni kiɛ bi ruac a ba jɔkdu liŋ i̱ wi̱i̱ kui̱ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö ben i̱ moc kɛ riɛk. I̱ ruun cäŋ a jɛn i̱ wi̱i̱ luny jɔk ca i̱ bi ŋäth. Ci gaat i̱ bi ŋäth mi ji̱ ram mi di̱i̱t. Ca i̱ bi ŋäth mi ji̱n wut i̱ tɔt ɛ ram mi di̱i̱t. Niŋ ni rɔɔdu ɛ cäŋ ci li̱w. Teni kui̱ cuŋkädu. A ji̱ nakɛ a la ɣöö ji̱ Nuäär. A ji̱ nakɛ a la ɣöö ji̱ Nuäär. Cu rɔɔdu moc baaŋ kɛ riet i̱ thil luɔt. Gɔaa ni ɣöö ba i̱ näk kɛ dignity du. Ca kɔn dee luäŋ i̱ pec. Kä kɔn cuɔn ɛ loc kä kueth. Kueth puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Nɛy dee kɔn ɛ ci ben kä dɔk. Tin ciɛ bi loc cɛ pua̱nykiɛn cop. Cɛ pua̱nykiɛn cop. Cikɛ nɛy ti dee jiäkni ɣöö dee raan te mi dee lar. A ɣöö yɛn mi la ya kueth ni ciaŋ la ya ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Nyaatapä mi cɛ te mi cɛ lar thɛ mi dee kɔn a lat thi̱n. Kö cɛ kui̱dɛ lat kö raan mi bi wun kueth cɛ kui̱dɛ lat. Thɛ mi dee lat kɛ jɛ. Kö raan mi gua̱c kɛ cië muɔɔr la ya guic kɛ ŋak kä ŋak kɛ ŋa kä jɛ la gua̱c kɛ na. Tëëkɛ ram ci riet inin kɛ kui̱ Nyaatapä cɛ lar ɛ riet mɛ cäŋ ci tiöt bi lar. Nyaatapä cäŋ te mi cɛ lar thilɛ mi cɛ duɔɔr lar thilɛ mi dee yɛn ɛ loc kɛ jɛ. Tëë thar kä jɛ tëë kueth kɛ kɔn cikɛ thuɔ̱k ni wal. Cikɛ thuɔ̱k ni thar kä jɛ. Ti kɛn kɛ run wäl cikɛ thuɔ̱k. 2025 ɛ bä kä 2026 mɛ. Ɛ jɛn da̱a̱n ruac kɔn jɔɔdɛ. 2025 ɛ tuɔk kɔn kɛ näk kä yian kɛ kua̱r kɔn. Kä waŋ kɔn mɛn walɛ. Jɛn ruac kɔn thi̱n. Tëë ca lat kɛ run tëë ci wä kɛ 20 ni 21 ni 22 ni. Cikɛ thuɔ̱k 23 ni cikɛ thuɔ̱k. Ci kɔn loc kɔɔriɛn. 2024 ɛ tuk rɔɔdɛ bä kä 2025 mɛ bä kä 2026 ɛ jɛ ruac kɔn jɔɔdɛ. Ni ji̱ ram mi go̱r ɣöö bi Nuääri ti kɛɛl. Ci tëë kɔn cikɛ dee wi̱i̱ a nööŋ inɛ. Luay kɛ la rɔ ci thuɔ̱k. Mi ti kɛ kumɛ du please. Ca lat ni nhial above. Ɛn ɣöö wun mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Machar. Kɛnɛ ti kɔn ti tha̱a̱ny kɛ kumɛ. Doctor Machar kɛnɛ Gäräŋ kɛnɛ tha̱a̱ny kɛ kumɛ. Cu wun mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cu lɔ duɔth. Gua̱a̱ Gäräŋ ɛn walɛ mi cikɛ gaak. Kɛ kɛnɛ dee kɔn ɛ tha̱a̱ny kɛ kumɛ. Doctor Machar ɛ jɛn ɛ tha̱a̱ny mal kɛ 2014. Ɛn walɛ nɛmɛ kɛ 2018 ni ca ben nyɔk ɛ loc thi̱n. Ɛ wa wadɛ kɛ 2016 cua wä yiɛn ɛ yɛ cua ben nyɔk ɛ loc thi̱n kɛ 2018. Ɛ jɛ la mal walɛ kä kɛ 2016. Kɛ 2026. Jɛ la mal ɛ ŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi wëë pak. Ɛ ci Salva Kiir Mayardit na nyuuth mɛndan ɛ nyuuth ɛ na. Kä waŋ ɛ wec ci ma waŋ ɛ wec ɛ cɛ wec kɛ li̱w däk bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ mi bɛ car. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ tekɛ mi bɛ car kä car ɛ jɛ kɛ kui̱ Doctor Machar. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ car kɛ kuäär cueeri mi dɔ̱ŋ mi wa nööŋ kɛ wer nyin. Mi ci rɔɔdɛ nyuuth mi kulɛ la̱t ni nyiŋ Salva Kiir Mayardit kä bɛ lar i̱ Nuäär. Kuan a la näk ɛ kui̱dɛ. Ɛ kuäär ɛ mith. Ni kuäär ɔ puɔm i̱ cieŋ i̱ cɛ ruac ci jɛn däk. Nɛy ti cuɛl i̱ jiɛc ɛn bo̱r ci jɛn däk ɛ ma kä Nathɛr. Kä ruacdɛ. Mɛn kual ɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛŋu? Kä jɛn kuäär ɛn jäl kɛɛl kɛnɛ Gatluak mɛn kual ɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛŋu? Mɛn kuël ɛ nyuuth ɛ kɛn ɛ thiac ɛŋu? Ni ɛn puɔ̱ny mi ji̱ ram mi tëk di riee lar. Dee cu ŋäc ram mɔ cäŋ bɛ ruac run ɛn a ɣöö ɛn a ɣöö. Ŋäc yɛn ɛ. Mëëdan mëë te ɣɔw kä Bilpam. Ala nɛy diaal ëë ci ben kɛ ji̱ South Sudan kɛ ji̱ Bilpam tëë ci bɛ lɔ̱ŋ tëë ci ben pur ram bɛ nyuur kɛ gɔɔlɛ kɛ gaatkɛ. Ala failure ikiɛn. Mi ci raan rɔɔd la ɛn mëëdanɛ mëë ba ɛn gua̱a̱m ba la ɣöö ɛn dec. Ɛ dec mi lat ɛ nyuur kä dhɔrɛ ca wëë kä Bilpam. Köŋɛ jɛ ba wä duec kiɛ ba nɛk. Köö ca mɛn tekɛ jɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn cɛ kɔn ɔ cäŋ bi ruac i̱ ɣän raan a ɣöö kä ca i̱ ŋa̱c la kac i̱ kui̱c i̱ kac i̱ kui̱c ɣöö i̱ kac i̱ kui̱c ɣöö buɔ̱ŋ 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 di nya len i̱ kac kui̱c i̱ ri ku ba i̱ ŋa̱c. Cäŋ bi rɔɔdu bi i̱ ka̱a̱c ni ben ka̱a̱c nothing. Ciɛ ji̱ raan a ɣöö. But ti kä lɛn. Tin kɔn ɛ la̱t kɛ kä lɛn. Ɛn ɣöö dee lɛn gɔaa ciɛ ŋäc. Thilɛ ram mi lo̱k peace. Kɛ lɛn ciɛ duŋ ram, ciɛ duŋ ram kɛl. Cäŋ ɛ kɛn Nuääri kä ro̱diɛn ci kɛn ɛ dee mɛn cäŋ ɛn South Sudan kä ro̱diɛn cɛ dee mɛ tuɔɔk. Cikɛ dhɔr ja̱a̱ni dee luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱ŋ dhɔriɛn kärö. Mi kɛn kɛ rɔ nöŋ rɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi cieŋ na kɛ pi̱th ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛ kɛ jɛn ɛ go̱o̱r Kuoth. A ɣöö bi ben tekɛ tut na mɛn da̱a̱n la pua̱a̱r wi̱i̱du bi la̱t ti ca dee la̱t. A duer kɛ ji̱ Nyawut. Ruac in da̱a̱n ci la̱t kɛ ji̱ gɔl kɛ ri Macar. Ci ruac mi gɔaa. Biɛ ŋa̱c gɔaa mi ki̱ni kuëth ŋa̱c. Dɔ̱ŋ ti wi̱cdu kä nyinku ti tekɛ ji̱ kɛ 2022 kɛn 2020 kɛ 2021. Dɔ̱ŋ ti wi̱cdu kä nyinku ti kɔ̱kiɛn tekɛ ji̱. Ɛ kui̱ jɛ la na kuëth. Duŋ Riɛk Macar mɔ tëë tha̱a̱ŋ nath ci kuëth päl tɛ. Ba yi diɛl a cäŋ ananɛ ba yi kuëth bi nyuur a ci bi luny kä la bidio. Biɛ ŋa̱c jiɛkɛ. An biɛ ci kac i̱ ɛ ji̱n di kɛt biɛ puɔth ɛ bi nyuur baaŋ ɛ bi pa̱tɔr ɛ laki. Mi ca i̱ cak lak ɛ puc pa̱tɔr ɛ lak ɛ bɛ ŋɔ̱ŋ ɛ bi ciöt ɛ lar. Ɛ ba thiec kä kuc ɛ laŋu ram ɔ. Kä kɛn nya ciini te te dup te ca lak ɛ. Kɛ ram ca lak kɛ bi yel bumɛ tet. Cäŋ ci te ni ji̱n kä kuay. Cäŋ a jɛn ram mëëdan ɛ ci te kä kuay cä luɔt ɛnan te kä kuay ŋa̱c. Dee duɔl lat ɛ ŋa̱cɛ. Mi wä na kä lɔw cien duɔl dee lat. Ko̱ŋa jɛ fek kɛn tekɛ lɔw wi̱c ja̱nikä. Dee lat ɛ ŋäcɛ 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 jiɛk kä dee lat ɛ ŋäcɛ. Kä cä jiɛn kä lɔw wee ca ŋi̱eec kɛ jɛ. Ram mi cä tekä kuay duël Kuɔth kɛnɛ ram mi ca moc kɛ bi̱i̱ yel. Gua̱th diaal tɔ̱ni ti kɛ certificate nikiɛn. Cärikɛ ciek mi ca kuɛn mi ci dɔŋ dhɔr. Cärikɛ nyam mi ca rɔm ɛ gua̱n. Ɛ thöp kɛ ni jɛ kɛ cäŋ ɛn nhiam wëë dhɔrɛ. Cärikɛ ram mi ci thuɔ̱k ɛ gɔ̱a̱r mi tekɛ certificate. Kɛ ɣöö kä ti diaal tɔ̱ ti kɛn kä lɔw. Ci bi jac da̱a̱m mi ci lar. Ciɛ jɛn ni no̱o̱ŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ɣöö bi lan ni mi jaŋ nɛy diaal kä jiäk lɔcdiɛn ku nhök lɛ ti nikä. I̱ can ni ro̱th nhɔk ɛŋu ku nhök lɛ ti nikä. Kä ci ji̱n a rɛŋ. Kɛ wa nhök, a wa nhök kä ciɛ rɛŋ. A wa nhök kä cɛ na kuukɛ. Nhök kä nhök kɛ ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ kɛ tin te lɔcdɛ. Cɛr kɛ tin gɔw in bä la na. Thilɛ nhök di lɔaac kɛ ɣöö bi lɔcdɛ jiɛɛk kɛ duŋ ram mi dɔ̱ŋ. Thilɛ nhök jealous. Riet in tekä lat jaŋni. Ciök kä 5:16 ɛ true. Kiɛ mɛn tekä kä Korinth ciök kä 13. Ɣöö nhök kä muc mi di̱i̱t. Ji̱n mi lät in ŋɔak kɛ nhök lɔaacdu. Bikɛ dhil la̱t kɛ pek ɛn da̱a̱n ɛn cɛ i̱ fa̱a̱r kɛ jɛ. Kɛ nhök. Nhök ca yaw baŋ, nhök ciɛ dim dim. Mi la pɛn thi̱n kä ba mi bo̱r, kä ba mi lual, kä ba mi car, kä ba mi ŋu. No, nhök ciɛ mi nyɛl. Nhök kɛ mi bo̱r mi rɛŋ rɛŋ. Kɛ gɔaa maandɛ. Ciɛ yey yey. Nhök puɔ̱nydɛ ɛ gurbal ɛn cɔal i̱ dil. Kɛnɛ nup ɛn ca tɛth mɛn ca ɣɔl kɛ cärkɛ. Mɛn thilɛ ti diaal ti pɛn thi̱n. Ca rialikä gɔaa gurbal in dit inda. Nhök kɛ mi bumbum. Jɛn ku kɔn la lɛl man ni kɔn te maar mëëdan ni kɛn däk kɛ ɣöö ca mut. Muɔɔr mi ca mut kɛ dɔ̱k. Ɛ ca mut ɛ cɔl gua̱ndan ɛ kuɛn jɛ. Bumɛ tet in da̱k in däk kɛ jɛ. Bumɛ. Cäŋ ɛ ram mi ca man mut tɛmɛ mi ruacɛ thiɛm thiɛm la ŋäcɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ ɛ ci riɛkdɛ ben bɛ ŋa̱c jɛn mut tëëdan ëë ca mut man. Ɛ jɛn nyɔk riɛkdɛ kɛ jek. Kɛ ɣöö cɛ kɛ wä duer. Kɔn Nuɛri ti tin cua̱r moc kɛ riɛk. Ti kɔn kɛ mut, ti kɔn kɛ ŋut. Ŋut in cual i̱ Nuɛr. Ɛn ca kulɛ ɣä gɔ̱r kä Baibol i̱ liŋ i̱ li̱ni kɛ wä kɛn gɔ̱r i̱ nyin kɔn. I̱ cu raan nɛk. Ëë duŋdan. Ɛn kualɛ ciöl kɔn i̱ Nuɛr. Cu kɛn ɛ wä gɔ̱r gua̱a̱mi ca lar i̱ cu raan nɛk. Kɛ ku kɛn ɛ lɛ wä lath kä kɛn nɛk kɛ na. Kɛn thilɛ mi caany kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cua kulɛ wä lath kä kɔɔt kä kɛ kɛ wä bɛ kɛ kulɛ nöŋ yio̱w. Kä kɛ kɔn ca ka̱m ni jɛ ram mi ci kɔn ram mi ruac ram mi thiŋ wut dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋääth ni Kuoth Nhial. Cuanɛ rɔ puɔl. Nuääri ti kɛn kɛ ŋut ɛ jɛn ɛ leny kɛn ja̱a̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jäŋ la ruk, la ruk ni thuc. Kɛ ɣöö jɛn ŋääth ɛ cɛy-tan. Bi Nuääri jiök kɛnɛ la ya jiök kɛnɛ Nuäär bɛ mun kuany ɛnɛ bɛ wee ni mi ciɛ mun ɛ mëë ba thi̱n ɛnɛ mɛ. Mun ëë ta̱th kɛ ɣä ɛ cɛɛk. Bɛ thuɔc kuɔt ɛ tɔ̱ni bɛ kɛ wɛr. Mun ëë ta̱th kɛ puɔ̱nydä ɛ cɛɛk kɛ te nhial ɔ bɛ thuɔc ɛ ci yiɛn ɔ kɛ ɣä bɛ kɛ wɛr. Ɛ jɛn ɛ leny ja̱a̱ŋ ɛ jɛn ɛ leny Nuääri jɛ ja̱a̱ŋ. Kä la ka wɛr ɛ bi li̱w ni ja̱ŋ. Bi tëk ji̱ Nuäär. Bɛ thuɔc ɛn cɛ yiɛn bɛ kɛ wɛr. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ben, bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ben kä tɛth ɛn ca ji̱ tɛth kɛ jɛ. Ci mi dee kɔn nɛ kɛ raan ruac kɔn ɛ yam yam nɛ bi kɔn rɔ kulɛ nööŋ jial lɔaac kä wi̱i̱ kɔn kɛ wi̱i̱. Ban rɔ kul luäŋ ɛ luäk di. Jiɛn ti kɛ duer. An ram bi ɣɔrɔ bɛ kua ɣöö ala ɣöö cieŋ ci kɛn tɔt. Cieŋ ci kɛn tɔt ti kɛn kɛ riɛk. Ti kɛn kɛ riɛk mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ɛn kualɛ kui̱ni mɛn dee nyɛk kä kɔn thilɛ kɔn nyɛk bä. Kɛ ɣöö ti ram mi ni dhɔriɛn, ti ram mi ni dhɔriɛn. Thilɛ kɔn nyɛk. Kɔn ji̱ keny bä thilɛ kɔn nyɛk bä. Man mɛ jiök bä jɛ ram mi ci lɔ ti teekä. Ci mɛnɛ kɛ ken ji̱ kɛ li̱w. Thilɛ nyɛɛk. Ɛmɛn dee kulɛ tekɛ gaat kɛ kɛn ta̱a̱ ɣa̱c ɣa̱c ɛmɔ. Kä te ni kɛn kɛ mandiɛn, mandɔɔŋdiɛn mi dee kɛ luäŋ a cuɔm a jɛn dee kulɛ gɛy. Kiɛ mi ku ka gaat tëë cɛ lɔ maat ci gatdɛ kɛ lɔ maat ɛ cɛ kɛ lɔ nööŋ wi̱c. Tëë cɛ lɔ mat muɔ̱t kä cɛ dui̱r ɛlɔ̱ŋ ma jiök. Cɛ wrong people cɛ kɛ fik. Kɛ cikɛ ruecdɛ yar. La jiök ram cikɛ ba kulɛ ŋäc kɛ naan wä ri̱i̱di. Kä ci naan ri luäŋ a luäk. Cäŋ a mi jiɛɛŋ mi tekɛ watdu ɣöö di watdu jiök ɛn ɛmɛ ca duer ciɛ jɛn bi kɔn ciɛ jɛn dee yɛ dɛk. Kɛ go̱o̱n ɣöö bi yɛn ja̱l kɛɛl agɔw kä ba yɛ luɔth. Mɛ nan ɛ cia gak kɛ gaat ram mɛ cia gak kɛ na dee wec ɛŋu ɛ cäŋ gaat ku cä ɛ cäŋ la kɛ na dɛp. Mi ŋa̱c kɛ jɛ la thuɔk ɛ latdi ji̱n gua̱ndiɛn kɛn mandiɛn. La ko̱r ɛ thuk dɔɔr ca ben cäŋ. Kɛ ŋa̱c jɛ yɔm mi wee cop cäŋ. Bi gaatku bi nɛy tɔ̱ ben jiök kä luɔc ɛ jɔk. Luɔc ɛ jɔk gaar ɛ luɔc ɛ jɔk. Ɛ kɛ bɛ cäŋ ɛ kɛ bɛ. Bikɛ ben jiök kä ɣöö bi yɛn ɛ ja pual kɛ wi̱c. I̱ ɣä ram mi thɔɔl ruec ɛn tekɛ ɣä cäŋ mi ɛ mandun. Ɛn ɛ la yia jiökɔ kä bɛ la̱tɛ. Ba yɛ duäcɛ, ba yɛ duäcɛ bi pek ɛn. Ci yɛn ɛ nyɔk kɛ luɔc. Ɛ cäŋ ci nɛy ti kɔ̱kiɛn wä gaak ɛ yɛn wi̱i̱ a bä kam nath bi yɛn ɛ lueek ti lueek na. Ko̱ŋä yɛn ɛ bɛ ben bɛ ji̱ run kɛ yɛ. Duany gɛ kä mɛ ci gaat kɛ ro̱o̱di ɛ lueekɛ. Cɛ bɛc kɛ bɛc mi jiɛɛk. Cɛ bɛc ni kɛ bɛc ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k. Daa ɣöö diw bɛcɛ. Bɛcɛ puc puc puc. Ɛn ɛ ci naar luäŋ luäk kɛ tëëkɛ riɛk mi di̱i̱t. Gaat ciɛ kɛ thuɔ̱k. Ci kɛn dee tekɛ ta̱a̱mɛ. Thilɛ jɛ. Kɛ thilɛ mi nyier kɛnɛ kɛn a thilɛ mi lany kɛ kɛ ti pua̱nykiɛn diaal thi̱n gɔw kɛn kɛ nɛy di gɔw. Ŋu kula riɛk? Ŋu kula nyir? Jɛn ɛ cä lar yɛn imɛnda. Ɣöö kɛn nyir ni dee kɔn la tekɛ gak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi te na gua̱a̱k gak mi ci nɛmɛ ɛ duäny. Kɛnɛ cɔr. Kɛ miŋ. Kɛ ram mi tekɛ juey mi tekɛ nuay. Kɛ kɛ la ji̱ gak tɔ. Thilɛ ram mi ti puɔ̱ny ɛ li̱w thi̱n mi dee gak kɛ na mi dee na nyier mi dee jiäkni mi cɛ lar thilɛ jɛ. Kɛ ɛ healthy. Ram mi tekɛ riɛk mi tekɛ nɔmɔ jɛ la tekɛ nyir rɛc mi yɔ. Kɛ thilɛ mi lut cäŋdɛ puɔ̱nydɛ thilɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ mi tekɛ maan kä jɛ. Kɛ thilɛ tɔt kä thilɛ jiɔam kɛ liw puɔ̱nydɛ kɛ liw pɛrɛ. Ɛn ni mi ci Kuoth cak ni jɛ kɛ kɔc lɔaac. Kɛnɛ ɣöö mi tëë gua̱a̱m mi luakä ji̱ thi̱n agɔa. Kä ŋuɔ̱t ti lɔcdɛ kɛ di̱. Ji̱n Nyaŋuŋu ŋa̱cɛ jɛ bi bä raar bat. A cäŋ bi raar. Man bä la̱ri. Dee jiökni ji̱ mɛn ci la̱t. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ci ɣän. Cä ŋa̱c i̱ kumɛ dumɛ ti piny ɔ. Ɛ jɛn ci nyɔk ɛ nöön raar. Ci man da̱a̱n tëëkɛ ram mi ci riɛt inɛnɛ. I̱ kɔaŋ col i̱ kanɛ ni ŋa̱c ɛ gɔaa kanɛ ni confirm. Kɛ kän ja̱ŋ ɛ ni la̱rɛ. Kä ca nɛn ɛn thur mɛ naan mi ɛ kac according to puɔt ti ɣöö ca thur wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ ca wä käp kä thur bil. Kä nɛy ti la ruac kɛ ja̱a̱ŋ tɔ̱ni kɛ kɛn i̱ kɛ nueeri cu kɛn ku la nueeri weny. I̱ yɔ̱ɔ̱ŋ ca tuŋ ɛmɛ woc. Ci tuŋ a ɣöö cɛ na puɔt bi nɛy diaal a nuääri. Ɛ ɣän nuäär, ɛ ɣän nuäär, ɛ ɣän nuäär. Ai ɣöö biba, ai ɣöö biba. I̱ yɔ̱ɔ̱ŋ ci ruac tɛɛ liɔm liɔm mi nɛnɛ. Bi teni ruac ɛ nɛnɛ cɛ ni kɛ köp wuɔr mi ca thiäŋ ɛ. Kɛ yul kä ŋa̱t kɛ liac i̱ thia̱ŋ ɛ yul. Riɛk mi tëëdi. Nɛmɔ lueekɛ ni ji̱ ji̱n nyiŋu mi wi̱i̱ ben kɛ a bä ɣä ruɛdi. Jɛn ɛ cä la̱r i̱ 2020 kɛnɛ 21 kɛ 22 bä kä 23. Ki̱ni kɛ ŋa̱c ɛn i̱ ti guänh ku tëë ti thi̱n. Ruɔɔth thialan ɛ ya lämi kɛ naan ki̱ni ŋa̱c jiääkdɛ. Bi rɔɔdu barɛ bi nyuurɛ bi ji̱n ɛ nyiŋu. Cäŋ ɛ bɛ pek ɛ cop. But ca na kueth ba nɛy di cɔal i̱ dɔk. Cäŋ ɛ kɛn wunikiɛn muɔc ɛ muc kɛ kɛ ci wuni kɔn muc. Kɔn ji̱ kɛny. Thilɛ wuni kɔn, kɔn ji̱ kɛny. Thilɛ wuni kɔn ti ci raan mɛ ben kä live video. Ɛ bɛ i̱ jiök i̱ cɔlä. Kɔn ji̱ kɛnyä. Ɛ ben i̱ kä wuni lɔwni. Ɛ ben i̱ kä wuni pan gak thilɛ wun mi ci mɛ ben. Ɛ bɛ i̱ jiök i̱ cɔlä kä live video. I̱ bä yio̱w ti jiɛn dhiec yuɔr piny. I̱ bä yio̱w ti kuɔr yuɔr piny thilɛ jɛ. Ni mëë kutdɛ tuk kɛnɛ mɛ thilɛ jɛ. Kä wuni dɔak kukɛ la wundi kɛn ti ci wä kä la video ni kunä kɔn ji̱ Nathir. Ɛ wut ɛ bä thi̱n bɛ rɛc bɛ yio̱w ti kut da̱a̱rɛ bɛ yuɔr piny. Bɛ yio̱w ru ko̱r wi̱cdɛ jiɛn a dhiec bɛ yuɔr piny. Mi ci yio̱w ɛ kuɛ ɛlɔ̱ŋ bi kɛn ɛ jɛn bärɔw. Kɛ wut ɛ ŋuni 300. Ɛn mɛn ci kɔn ɛ la̱t wuni kiɛn diaal ŋun kɛn yio̱w. Kuäl a mɛn diɛɛr ɛn ɛ ti jɔɔrɛ kä thilɛ wuni kɔn ti ci wut mɛn ben thilɛ yɛ. Ni miɛŋ kiɛn dup ɛn da̱ŋ la ben jɛn bɛ na ben kueth. Miɛŋ kiɛn dup la bee bɛ na ben jiök i̱ cɔɔlä. Ŋak ki ŋucɛ yio̱w ɛ tini yuɔr piny ɛ tini jɛn kɛ nyɛɛk la ben jɛ rɛc kɛ nyɛɛk. Ŋak ki ŋucɛ yio̱w ɛ tini yuɔr piny ɛ miɛŋ kiɛn dup. Kɛn ɛ riɛl mɛ yuɔr piny nyɔ̱ŋ kɛl. Kuäl a ŋut dee kulɛ kueth na nɛy ti lɛt kɛ lat ɛmɛ. Mɛn daanɛ kɛn kɛn ɛ kulɛ lat kä kɔn ɛ ŋu mɛn dee kɔn ɛ nyier kɛ. Mëë ci ko̱r raan ben kɛ 2020 ŋa̱t i̱. 2025 ɛ pay wä. Ɛ bä ko̱n Nathɛr. Cu kɛn ben. Kɛn dɔk ti ka̱n cɔl. Cukɛ yio̱o̱kiɛn ben yuɔr piny. Yio̱w dee kam kɛ gaat yio̱w dee 2700. Kac. Kä yio̱w dee kɔn dee ca thol. I̱ tëëk i̱ ci dɔk i̱ ci. I̱ ca dɔk i̱ ca kɛ näk. Ɛ kɔn rua yuth ɛ la kɔn. Wä kɔn yio̱w thol cua ben kuɛ cua kuɛn ni kɛ kɛn kɛ tekɛ tuudɛ. Kä wä kɔn kɛ liak i̱ bɛ raan ɛ lar i̱ cä yio̱w ɛ te yuɔr piny. I̱ ba ŋäc. Kä gua̱a̱th tɔt cua kueth cua kuɛn ni kɛ. Cua kä kuɛth. Kä ka̱r raan mɛn dööŋ duël i̱ ji̱n ŋun yio̱o̱ku a ji̱ la rɔɔdu a yuth ɔ ti̱i̱ kɛ dämuɔɔr mɛ moci kɛ kuɛn. Ɛn i̱ cia yio̱o̱k kiɛ liŋ cä ŋi̱i̱dan kä nyandɔw. A raan ɛ jiɛn ni kɛ muɔc cɛ la muc kɛ gua̱n ni kɔ pa̱ny. Kɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ lar i̱ bi muɔc kiɛ tekɛ man kɔ mi ciɛ lar i̱ bi muɔc dhɔru. Ci ja̱ lɛr ram mi dɔ̱ŋ i̱ bi muɔc. Mi ɛ ji̱n ciɛŋ mi lät ni kɔaŋ bi kɔaŋdu la̱t. Bi mɛni kutɛ nhɔk i̱ bikɛ la lɛr. Bi nyin kutɛ ŋɔw bikɛ rialikä. Bi wä mɛɛth bi wä ŋua̱a̱ ci lar ɔ bi wä thi̱n. Kɛ thiak kɛ la ɣöö ciök ni kɛ ba̱y yɛ bi kɔn ni dee kɔn lɛ tekɛ muɔ̱ŋ. Bi duun mɛ ci rialikä ma bi ɛ naŋ. Mi a puɔth bia wä kɛ mɛn gɔaa naan ɛ ca rialikä. Mëë cikɛ ro̱diɛn jiäk pan kä jɛ. I̱ muc kɛn ɛn i̱ cian ɛn wut kɛl tëëkɛ 400. Tëëkɛ 100. Kulɛ tini. Gɔaa kui̱ ruac wer kä la̱a̱cdu biɛ wä cɔl thi̱n duun ɛ ca lo̱k wä na kiɛ di ben. Raan jiɛɛn inɛnɛ kɛ yio̱o̱k kɛ wee thöp nikɛ. Yio̱o̱kdu thil bɛl. Kä ci raan i̱ cɔl jɔk ɛ nyɔk. Ala ɣöö thöpä kä ni kɛ jɛ luaac kä ɣöö jiök ɛ Kuoth i̱ yio̱w ɛ ti̱i̱ ti cup tëë ɛ kä wä kɛ mal. Ɛ kä wä kɛ mal kɛ ɣöö ram ɔ raandä ci bi benä. Wiɛ cɔl kä duŋdu bi kɔn ɛ wä ɣɔn thiäkä. Kɛ ɣöö duŋdu ji̱n wut mi cɔal i̱ gɔɔ kui̱ ruacɛ ji̱n dee wecɛ mɛ kɛɛliw ɛ thilɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö wi̱cdu jɛn ɛ laatkɛ. Kɛ ɣöö mi ka̱n wi̱cdu kɔn jek. Ci wec bi gɔaa. Kɛ ɣöö la gaa ciɛc i̱ piny kui̱c mi bikɛ lɔ pieth kui̱c ɛmɛ. Bikɛ wä ciɛc piny kui̱c mi bi yiëë lɔ wuth kui̱c ɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ka̱n mɛn tekɛ ji̱ nɛn bɛ bɛc kɛ bɛc mi jiääk. Ji̱n luäk na. Kɛ ɣöö ci rɔ lar i̱ mat Nuääri ciɛ mat ba ŋä mat ɛ ti̱i̱ thi̱n. Go̱ri jɛ ɣöö bi na luäk. Ba mɛn tekɛ ji̱ ba kulɛ ŋa̱c. Luäk kɛ pa̱nyɛ bi raan kulɛ thuɛɛyɛ la jɛn. Ɛ ciɛ rietdu ciɛ la̱rɛ. Kɛ ɣöö ca i̱ bi nhök ben. Kuacɛ ca i̱ nhök ben. Wä luäkä, wä luäkä. Bikɛ luäkä na. Luäkä pa̱ny a ji̱n kɛ ɣöö ji̱n kuäär. A ji̱n man Nuääri a thil ram bä raar ɛ nyɔk. Mɛ wec mi luth ji̱ kɛ romä. A bikɛ luäkdu liŋ. A thil ram bi raar nyɔk kɛ na ku biɛt a kua gui̱n ni ta̱a̱ naan nak kɛ na kul. Nɛmɛ cɛ bɛc. Ram mi jiɛn a jiɛn. Ram mi jiɛn i̱ ca bi kɛpɛ ja̱ŋ. Bi ja̱ŋ a la kɔn kɛpɛ cɛ nɛy diaal kɔn naŋ a tɛr ko̱r. Ɛn jɛn ɛmɔ dee ruacdä pek thi̱n ɛn thilɛ mi göörä kä na thilɛ gak kä göörä kä na lan ni ɣöö ti kɔn ko̱r. Canɛ riɛkdan nɛn kɛ Salva Kiir Mayardit. Guecnɛ riɛk kɛ naan ɛn bi dhɔran. Cuɔmnɛ rɔ ko̱o̱p bi gaat kɔn bikɛ ko̱o̱p luäŋ rɛy rɛw. Kä bikɛ ro̱o̱diɛn ŋa̱c kɛ kɛl. Cuanɛ te mi guɛl kɔn ɛ kam ni kɔn ni nɛnɛ. Puɔ̱nydu ji̱n gɔɔ kui̱ ruac ɛn tɛmɛ duundɛ ko̱ ciɛ ya̱r i̱ cä ŋee. Jɛn lo̱k i̱ ben ɛn tɛmɛ ci bä wer kä duundu bi wä ruac thi̱n. Luäk kɛ kɛn gaat diaal ɛ tɔmɛ nɛn i̱ yɔp biɛ ja̱a̱k wä rɛc banɛ kuëth thiɛkä. Ko̱ ji̱n dee wecä. Ko̱ tɛmɛ ci biɛt ɔ, ɛ ci biɛt, ɛ ci duundu a, ɛ ci nyuur ɛ gɔaa nɛmɛ ji̱n ba laŋ wutkä. La dɔl ni tok gɔaa nɛ kɛ ya̱a̱t ɛ kɔn la wec ɛ kɔc ɛ bɛ kɔc cäŋ ɛn ci diɛl i̱ cɛ guec ɛn ɛ bi nyɔk ni yök ɛ wuth pi̱w. Jiök na bia kui̱cim i̱ bia kui̱cim. No, ciɛ thuɔ̱k gat maar wec cuɛ däk. Ko̱ ji̱n i̱ ba i̱ kɔɔr liŋ ca i̱ liŋ already. Ku na jakä nyuur ko̱ ji̱n man nueeri ni ɣöö ci man nueeri cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cop. Di lɛ ŋot kɛ mi moc ina kɛ rik. Lueekɛ nɛy diaal ɛ kɔn mi ɛ rap pay ben bi jiök kä lat ina lɛt kɛ na kä la bidio ni mi ci jak guic ila ɣöö cɛ dee muɔth ɛlɔ̱ŋ. Lam ni a lar ni ɛ gua̱a̱t tɔt bɛ biɛt. Kɛ ku kɔn lɔ guɔrä jɛ ba kui̱c ɛma cɛt. A cia ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ ba kɔn merä. A cia ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ ba kɔn merä. Lam ni a tëëk ɛ gua̱a̱t tɔt bɛ duäŋ ku la bɛ ram mi dee guic bɛ kulɛ guic ala ɣöö ciɛ true. Jɛn ta̱a̱ la latkɛ kä biɔl biɔl bɛ ciek ɛmɛ te kɔn thi̱n kɛ ɣöö duŋdan i̱ biɔl biɔl. Ɣöö kac kui̱c jɛ kɛ kac kui̱c yio̱w. Weet weet yɔ nyan nyan. Nyamduŋ tiit nyamduŋ bäkɛl. Kac kui̱c cakɛ kac kui̱c. Jɛn ta̱a̱ ɛn tekɛ na kɛ ɣöö la guic i̱ bi cuɔth wi̱nith bi cuɔth wi̱nith. Ɛn i̱ thank you. Ɛn i̱ cɛ gɔaa bi kɔn pek ɛn gua̱a̱m a duundɛ cɛ jiɛɛk. Isaiah ɛn i̱ biɛ wä cɔl guɔ̱ɔ̱r mɛ ti thi̱n i̱ kuäär. Bi kɔn ɛ wä guɛr ɛ thiak. Kä wa kɔn cieŋ kuek i̱ la kɔn ɛ gak kɛ ɣöö ka̱n kulɛ wä wi̱c ɛ wa wecdun la ji̱ gak gak ɛ thaar diɔ̱k. Diɛw jɛn i̱ la yɛn ɛ thɛt kɛ kɔaŋ. Kɛ wec ɛ thɛt ji̱ kɛ kɔaŋ ji̱ gak gak kɛ diɔ̱k wa cɛ rɛ wecdun in ciɛ bi ciök diaal wa tëk ɛ yɔ̱ŋ ni thuɔ̱k rin. Tini kɛn cuŋkɛ. La ɣöö te cikɛ pɛl ni ka America. La raan ɛ guic i̱ ci guic ɛ gɔaa. Ɛn ɛ jɛn biɛ wä guil gua̱a̱mi kä nɛɛku lueekɛ. Jɛn ɛmɔ dee la̱r ɛmɔ ji̱n nya biɛli. Thilɛ mi di̱i̱t mi göörä latdä kɛ ji̱ but jiökɛ ni ji̱ ti ruac ɛn tekɛ ji̱. Ji̱ ram mi tɔt ti ruac ɛn tekɛ ji̱. Ɛn jɛn ɛ ɣöö bi na jakä ba ben moc kɛ riɛk. La mi gɔaa mi ci yɛn ɛ la̱t. La ben ɛ thilɛ luɔt kä cia kɔn la̱t kɛ nhiam. Riɛk ɛ ci ben dhɔran ɛ ciɛ riɛk ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ riɛkdan diaal ɛ riɛk kä ɣöö ji̱ Nuäär. Kɛ wuɔckɛ ni ciöt mi cɔl i̱ Nuäär. Jɛn ɛ wuɔckɛ. Ɛ jɛn ɛ wuɔ juri. Cɛ lo̱ŋ ni ŋa, cɛ lo̱ŋ ni ŋa kɔn diaal. Gaat kɔn in ti kä kumɛ. Gaat kɔn in ti nikä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi görkɛ ni ji̱ ram mi te raar ɔ, ram mi te kä kumɛ ca tɔw, ca la̱th ni leel, kɛ ɣöö ca ŋa̱c thil gua̱a̱th bä wä thi̱n. Ɛ ji̱n ŋot kɛ mi ŋäc ɛmɔ la nhial ɛ dee mi la na pi̱th. Ba i̱ kulɛ bä woc gua̱a̱n ti thi̱n. Mäni mi ci wec kɛɛliw cɛ cuɔl. Ɛnɔnɔ. Ɛ go̱o̱r ɣöö pa̱ny kɔn. Ci bi benä thilɛ ram mi go̱o̱rä. Ca gäk a wut i̱ cɔl i̱ Isaiah ni mɔ, Isaiah gɔw kui̱ ruac. Cɛ gäk a jɛn yɛrɛ mɔ. Kɛ yɔ̱ŋ kua̱c cäŋ ni ji̱ kä a rat dɔ̱diɛn kä ɣän i̱ cɛ kua̱ kɔɔr diŋ tu ruac. Kɛ na ruac cäkä kä dinɛ ti na tekä. Dee kulɛ wä lat inɛy. Kä la a lat kɛ cɔt kɛ ni jɛn bɛ tɛk gua̱a̱r lɛl i̱ cam ruthɔ. Ɛn thank you. Bi mal te kɛɛl kɛ yɛ. Ba tɔɔc. Ɛ ɣäni luɔcnɛ piny guecnɛ ni ruac köör. Cuan lɛ tekɛ ruac dädiɛn mi ti kɔn thi̱n. Kuoth ja beni. Ja luäk kɔn kɛ math math. Nɛy diaal ɛ kɔn jiɛ raan ɛn tɛmɛ nɛmɛ bɛ rɔ guic kä ruaadɛ ɣän kualɛ wenikä. Ɛnɔnɔ guändini mi kän kɛn ɛ ŋa̱c pani pɛl kɛ ni kɛ bi kɛn ɛ lɛ guic run. Kä mi kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ ja̱ŋ bä. It's okay. Tëëkɛ dɔkni ti kɔ̱kiɛn ti ri̱cnikiɛn bä ti kɛn wä guayɛ ti kɛn thi̱n kä ŋuɔ̱tdɛ kɛ kɛn dɔk. Ɛnɔ bikɛ la lua̱a̱ nueeri kɔn, bikɛ la lua̱a̱ dɔk ti nueeri kɔn. Ɛnɔ ɛn jɛn mɔ dee lar ɔ raan mɛn dɔ̱diɛn mi ci mëë ci kɔn ɛ lat ɛ wal. Mi cia ram mi ci jiɛɛn dhɔrun puɔ̱nydu a la lat kɛ ni puɔ̱nydu. Ciɛ muɔɔri diaal tɔ̱ thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n. Ciɛn tɛmɛ gaan yɛ kiɛɛr piny liɛw kä ro̱o̱diɛn kɛ kɛn. Wiɛl kɛ kɔn tɔ. Nyan a dhiɔ̱ŋ kɛ kɛn wiɛl kɛ kɔn tɔ. Ɛnɔnɔ kɛn dholi na thɛ diaal ɛn kɔn ɛn tɛn thiac di̱i̱ni kɛ kɛn wiɛl kɛ kɔn tɔ. Kä mɛn dɔ̱diɛn bä kɛn nɛy dɛ kɔn ɛ tɛn te wi̱c bä ni wen kä bän tɛn te kä kiɛɛr bä. Tɛmɛ bi kɔn lat kä kɛn nyin kiɛn kɛn tin kualɛ bä lat ɛ kɛn nɛy da̱rɛ wä pay kɛn kɛ kuany. Ɛ jɛn ku kɔlɛ ben diɛɛl ɛ tɛɛkɛ nyan nath. Kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ lo̱l kɛ ɣöö kukɛ la la̱a̱n ni nyinkiɛn. Banɛ kɛ cu la̱th kui̱ci mi kɛn diaal. Ŋuɛ̈tɛ bi rɔɔdɛ ben jiɛcɛ bä wëë kui̱diɛn bä a do̱th ɛn lo̱c a wä. Wut ɛ di̱i̱t ɛ do̱th lo̱cdɛ bä a wä. Kuäärɛ wecɛ bä a wä. Bi kɔn lɔ duɔth kɛ ɣöö a i̱ ɣöö ëë duŋdan. Kɔn nɛy ti ca näk ëë duŋdan. Ɛn ku yɛn lɛ guic inɛnɛ i̱ ca bil pa̱a̱m la̱t, bil pa̱a̱m ɛ nueeri bi nɛ la̱t. Kɛ ɣöö ca nyanya wan däk. Ɛ wun mi cɔal a bɛl liɛɛr ci kɛn bil pa̱a̱m ben nyɔk ɛ yiɛth piny. Ŋot ɛn tɛmɛ ca wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a kumɛ Salva Kiir Mayardit ca cɔl i̱ bil pa̱a̱m. Ŋot ɛ bä thilɛ yɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö duŋ thil ɣöö kän yɛn dɛk piny kä bil pa̱a̱m ca bil pa̱a̱m dee cak. Kɛ ɣöö ci bil pa̱a̱m cɛ ŋot luɔt ɣöö ŋot ɛ mi ci yɛn kumɛ kɛɛpɛ yɛn. Kɛ ɣöö kɛ yɛn mɛni walɛ mi cɛ guur lo̱c teth kɛ ɣöö cɛ liɛp thɔl a la wä. Thilɛ kɔn ŋuthin kä thil mi cop nɛy diaal. Cäŋɛ kɛn nɛy di cɔal i̱ bul tämɛ thilɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ kä kɛn bul diaal. Kɛ bul in kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ ɛn i̱ cia nɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ ben tiɛth ɛ cuɛrɛ ci kɔn ɛ ben nɛn kä ci kɔn ɛ cu liŋ ɛ tɛɛ cɛ ku thuŋ pɛl. Kä ma kal kuɔl ëë ruac cɛ ŋi̱i̱dan. Mɛ cɛ ben nɛn ɛ cɛ ben guic kɛ guic ɛ dɔ̱ŋ. Cɛ wee ɣec. Ŋuɛni wee ɣa̱c ɣa̱c ɣa̱c. Ɛmɛ ci ku cop ɛ ŋuɔk ɛ ni na ɣa̱c. A kuɔ wä. Kɛ ɣöö cɛ nɛn ɛ nɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Cɛ ku thuŋ nɛn ɛ tɛ nɛn ɛ cɛ nɛn ɛmɔ. Mäni buɔl ɛ a te piny ni mi a ci wä ni dho̱l ɛ tɔr ɛ ci wä kɔɔr. Pan kä jɛ ni ba macdɛ cun. Ba macdɛ bɛ mat bɛ la̱p piny ba wa kä tuŋ gual näk ni nɛ kɔ ba ba rɔɔdɛ ma nɛɛkiɛn. Ɛn jɛɛn ɛmɔ kɔn cuanɛ wee ci ji̱ gɔl ŋak ram in ci thiac ya la cɔal kɛ ni puɔ̱nydɛ. Bi nɛy dɛ kɔ̱kiɛn pa̱nykiɛn kulɛ käc. Ɛni ɛn jɛɛn ɛmɔ gua̱ndit cɔlä kiɛ bi wä cɔl tɛmɛ kiɛ wer kä lany ban wä kueth thi̱n. Ɛni thank you. Ci lɔcdä tɛth thilɛ mi lëk kä jɛ nyaa bilɛ ba ruac in cɛ lat. Ruac mi jiääk kä bëë raar kä ji̱ ci kɔn ro̱o̱dan bi lɛ kaŋ ɛn ciɛ raan ɛ kaŋ ɛ yäŋ biɛ lɛ ŋot. Cäŋ ba lɛ nɛk. Ɛ kan ŋumɛ jiäkä. Ɛn jɛn ɛn ya Kuoth kua wä thiäŋ. Bi mal te kɛɛl kɛ yɛ. Bi mal te kɛɛl kɛ yɛn gaat diaal in kɔn in ti ko̱ri. Thäm mi bi nɛ lat kɔn manikun. Kä thäm mi bi nɛ lat kɔn nyiɛ manikun. Bi Kuoth ni dɛŋ tɛth. Ba gaat kɛ ku guic ɛ jɛn. Ba gaat kɛ da̱a̱k ɛ jɛn. Dhɔl cua dual. Mi cɛ ben kä ɣöö nɛ kɔn ro̱o̱dan ɛ jɛn i̱ cɛ la dɛŋ tɛth i̱ bia wä dee tetkä. Naŋ ni rɔ. Ɛ raan ci kui̱dɛ päl. Kui̱du ji̱n a i̱ ɣöö di yɛ kulɛ päl ŋa. Ram ɛ ci wä ben kɛ wi̱c jäŋkä nɛkɛ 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 bi ŋuäkdɛ ŋot. Nɛkɛ bi ŋot ɛ ŋuäkdɛ. Kɛ ɣöö thil i̱ duer kä Kuoth. Ɛ ji̱n tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋu bɛ wi̱c raardiɛn bɛ la̱t ɛ kɛ ɣöö bɛ la̱t ni wi̱c jäŋ. Ŋot ɛ biɛ ŋot ɛ biɛ ŋot. Ɛ mut ja̱a̱n ɛ wen ɛ kɔɔr. Ɛ mut ja̱a̱n ɛ wen ɛ kɔɔr. Ɛn ɛ thank you. Cɛ yɛ salute. Kä Nuɛr bay kɛɛliw. Yɛn ɛ ma dee lar ɔ. Yɛn ɛ nyɛ duak. Bi lɔcdun kɔc. Ɛ te mi ci lɔcdun lo̱k köl a yɛn ɛ ben ɛ wen bi lɔcdun kɔc. Ko̱n ɛmɛ cɛ bɛc. Mi cɛ lith ɛ. Ci raan ruac kɛ pek ɛn an ɛ la ruac kɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö pɛl lɔaac piny ci duŋ nɛn diaal. Ɛ duŋ ram kɛl. Ɛ ci Kuoth ɛ cak kɔc lɔaacä. Ɛnɔnɔ. Mi ci lɔcdu leth kɛ ɣöö ci mac mi waŋ ciɛ nɛn. Cia car ni ɣöö i̱ biɛ thuk kädi ɛ mac ɛmɔ. I̱ biɛ yieny kɛ ŋu. La car ni ɣöö nɛnɛ mɛn kɔn mac ɛmɔ tok kiɛ ŋu. Ɛ jɛn dan tekɛ ruacɛ dan ci tuɔɔk. Kä nyimandan. Ɛnɔ. Cɛ wä car ɣöö mɛn tok ɣöö bi mac wak kiɛ ɣöö di ɛ ɣöö kuäär. Ɛ kuäär dhɔaar ɛmɔ. Ɛnɔ. Ci lɔcdɛ lɔ rɔ put ɛ ɣöö cäŋ kɛn dɔk kä cikɛ jiɛɛn kɛn diaal. Dee cuɔ̱ŋ kɔɔr Riɛk Macar la puɔ̱nydɛ kä dee kɛ wen kɛnɛ la lɛt. Ɛnɔ. Bia ŋot kɛ mi lät yɛn kɛ ta̱a̱ wen. Thilɛ mi bi kɔn guäc. Ji̱ dhɔaar aŋot ci mɛn ti na thi̱n wen kä. Canɛ lat a lat kɛɛl cɛ ta̱a̱ lät kɛ kɔn. Ɛn jɛn. Gurgurɛ cia ben yɔ lap nɛ palɛ kä. Ku tin kɔn ɛn ci cop kä nɛy. Kän kɛ cop kä yɛ ram mi kän ni cop kä pek kɛ naan ti nɛy thi̱n. Please. Ŋuɔ̱n ni kä dignity du. Gua̱a̱n ti thi̱n. Ɛnɔ. Kɔn thɛthɛɛrɛ ti ni kɔn tɛŋ kɛ kum kɔ jɔr. Jɛn ɛmɔ. Mal te kɛɛl kɛ yɛ. A liak kɛnɛ luth kɛ puɔ̱ny wee ni kɛ kua̱r kua̱r. Kä bi mal dee kä kɔn diaal ni diaal kɔn ɛ ca raan cuɛt. A lɔcdun kɔckɛ. Ci puɔ̱nydɛ ŋa̱thɛ Nuäär, ŋa̱thɛ ciö Nuääri. Kɛ ɣöö laŋdu mi wi̱i̱ wä lɔcdu wä jiäk ci bi laŋ. Mi wä lɔcdu wä jiath kä ruaadu kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial pal. Bi buɔ̱mɛn ci pal kɛ ji̱ bɛ dhɔran wä kɛn. Bɛ gaat kɔn wä ka̱m juc. Bɛ gaat kɔn wä ka̱m mɛn daanɛ thil kä kɛ. Ɛnɔnɔ bɛ buɔtkiɛn wä yiër kɛ pal in pal kɛ ji̱. Cu lo̱ŋni mɛn ci liŋ kä. A jalɛ kɛ jalɛ. A yɔ̱a̱ŋä kɛ yɔ̱a̱ŋdɛ. Palɛ ɣä wi̱i̱ car ɛ la ɣän. Ŋotdɛ kɛ mi guiɛcɛ ɣöö kɛ yɛn Nuääri la yɛn. Cɛ yɛ salute Nuääri bo̱o̱t yɛw. Ɛn ni thank you. Mal te kɛɛl kɛ yɛ. Cɛ nyɔk ni kɛ ci gua̱n kɛ kat kɛ yɛ Kuoth ɛ gɔaa rɛl kɔc rɔ kɛ nan di kuth kɛɛl. Ni cɔŋ, ni cɔŋ. Thɛl kui̱ ɣɔaa rɔ.